usapho lwalapha ekhaya usapho lamawushe bangula izihlobo nezalamane mandinibulise nonke kusasa nje ngelihle igama lenkosi yethu uYesu Kristu amen. Benditempted mlambo ukuba ndikhawulezise ngoba inamba ziyenyuka into nangoku kwathi ndiphithwa ngu-executive ashidikile uthi ixesha lam zii-hours zintabantlanu ndime kule ndawo kaSombaba loo nto ndenza into yoba udlamini ndibe tempted into yoba bengathi ndiyolula ngoba kaloku ukuma kwam apha kunomnotho xa u-enter mos iba khona i-allowance engentla kule uyiqhelileyo. Mandinibuyise nonke ngelihle igama lenkosi yethu Yesu Kristu amen. Okokuqala mandigqithise isingxengxezo esisuka kumpostile inhloko yebandla ibisetshilo ke xhamela ukuba izinto ngokwenene zininzi zimongamele akakwazanga ke sapho lamawushe ukuba lapha phakathi kwenu namhlanje. Loo nto ke ibona ithume mna wathi okwesibini sindigqithise amazwi ovelwano kuni mawushe ndithi usapho lwedayosisi lulila kunye nani kule ntlungu nehleleyo kaSiphokazi. Ngokwenene ukufa akuzange kube mnandi noba umuntu mncinci noba umuntu mdala ukufa soloko kuyinhlungu enkulu. Kodwa ke kutheze ndithi into emayinixolise ukwazi ukuba ukufa kusisondeza kuThixo sakumka apha sisondela ke kuThixo. Uthekeze ndithi kuni thuthuzelekani yekeni uSiphokazi ayophumla elakhe ikhalelo lenzile. Hlalani ke nina nibambelele kuThixo. Kule vangeli yanamhlanje kunjalo nje ke iziyele ngoba sisifundo sanamhlanje sikhotyiswa kwincoko phakathi kukaYesu nabafundi bakhe behleli kwigumbi eliphezulu. Yabona ke igumbi eliphezulu noba bawudlamini ninawo nani amagumbi aphezulu kodwa igumbi eliphezulu awungeni wonke umuntu kungena amaquku kwinto ezineziphathe ezingathi noko nento ezinegusha. Andithethi ke abantu bathi banegusha bengenazo. Uhlelapho uYesu kunye nabafundi bakhe balishumeni lesibili. Ngiyahalela kodwa ke ukuthi befundisi bami bathi abaphici bezibhale chapter 13 no chapter 14. It is the book of glory. Ngoba leli xesha amane sithi uYesu esithi lifikile ixesha loba unyana womuntu lo asukiswe. Mandingayishiyi into ethi kweli
kweli gumbi liphezulu namhlanje uYesu nabafundi abalishumi-nanye ngoba ukhona lupoqileyo uJudas selepoqile kuqhubeka ke le ncoko phakathi kukaYesu incoko efana nomyolelo kwakunye nomyalelo qhamela apho uYesu athetha amazwi eyala abafundi bakhe mhlawumbe uyayiqaphela ngomso kule gospel yangomso xa esithi kubo ndininika umyalelo omtsha thandanani kodwa ke namhlanje zimbini izinto ethe akuzithetha uYesu zesuka inhliziyo zabafundi bakhe esikhundleni bethuswa into bathi omnye apha phakathi kwenu uza kundinqatha. As if that is not enough wabaxelela into yoba ndiyahamba ndizawuyishiya. Yabonakala le nto ibangela into yoba mabakhathazeka abafundi bakhe. Wathi kuba uYesu akasiboni njengaphandle kodwa usibona nangaphakathi. Wathi awuzibona inhliziyo zabo wathi kubo musani ukukhathazeka kholwani kum kholwani kubawo nikholwe nandim. Ngoba uyababona into yokuba bakhathazekile wangathi yanibona lusapho lwamawushe ngokukhathazeka kwenu kukuhamba kukasiphokasi ngokusuka kwenhliziyo zenu ngokuhamba kukasiphokasi. Kodwa ke ngokufutshane uYesu uvela nechiza ngoba kuyo yonke inhlungu esinayo uYesu soloko enayo ichiza iremedy. Uthi kubo jongana apha yonke le meko nikuyo yithatheni lula kodwa niyithathe lula kanjani. Uthi kholwani kubawo nikholwe nakum. Yabona ke zawufika inzingo zawufika imbandezelo bakubakha kubomi. When the nights become longer ngoba khona amaxesha yokuba usuku bengathi bude ngenxa yenzingo. Kodwa namhlanje usapho lomawushe sekuzawungathi akusi sekungazi ngathi ubusuku bude. There is only one remedy asinika yona namhlanje uYesu. Uthi kholwani kuThixo nikholwe nakum. Ngoba wethu uThixo usikhathalele. Ngoba wethu uThixo unevelwane nathi unenceba. Khumbula ngemini yodwa xa isendleleni ebheke eBhethani wathakuva ukuba uLazaro ubhubhile walila ngenxa into yoba owethu uThixo unovelwane. Mhlawumbi ikhumbula nangenye imini ecanda kumhlaba waseNayimi wadibana nabantu bethwele ibhokisi wabuza uba yeka abanina kwathiwa kwakuthiwa yomhlolokazi wasikwa inimba uYesu ngoba wethu usikwa inimba. Yiloo nto atshoyo umbhali kwincwadi yamaHebhere athi thina sinomnikelelo omkhulu udawula amanzi yena unovelwano kuthi kuyo yonke imbandezelo esikuyo kodwa
ndiyithanda ngesilungu ngoba ithi yona he is sympathetic, he is merciful. Owethu Thixo sinisondeza ke kuThixo njalo. Ndizawuhamba nawe nami ndiyofaka ufakhona kodwa ngoku kuvela uThomas anti xa uthi uyahamba uyawusilungiselela indawo thina indlela siyazi asikwazi noma uyaphi so yanjani kanza uhlala phansi athi uYesu I am the way. Ndim indlela ndim inyaniso ndim ubomi akukho namnye oya kubawo ongesigama. I am the way. Uyabona ke akakho umuntu onokusisa kuThixo. Akatheseni uba kuthiwa liqhele elilethi simvula ungekho zulu ungekho mafu. Munye kha umuntu onokusisa kuThixo. Awuziyeni into zikabawo. Ndiyabona naxa le nto ye-middleman singayithandi kodwa sometimes into ye-middleman xamele iyawunideka. Bekho le middleman niza kuthatha isephaya hayi xebe mhlawumbi ndiyibiza rongo. There has to be an advocate, there has to be a mediator. Uyabona ke ndizohlala phansi ngoku. Kukho amaxesha into yoba indlela ibe mfiliba ingabonakali indlela umshumayeli ebeshumayela yonke imihla kodwa kuthi xa ufika ixesha lokugqibela athi andiyiboni indlela. Athi umntu sele intloko yakhe ingenanto iyicingayo ngaphezu kosuku owasindiswa ngalo. Athi ndamamkela uYesu ngo-1959 ndisemile nangoku kodwa kufika ithuba loba ngayiboni indlela. Udibana nomuntu esindwa imithwalo eminye ayibonakala. Yabona ngoba lapha njengokuthi bazodudelisa azibaxakanga odudelisa ingathi sawungikhwaleza sesincwadi ngoba bazodudelisa banemithwalo engabonakaliyo. Yabona umuntu onemithwalo mthathu uthi ufike endlini ufike neplastic yepilisi akayazi netyiwa kusasa netyiwa emini akayazi neseyityile ngenxa yento yokuba usindwa yimithwalo. Udibana esithi sekuzawulunga kunini kuzawulunga. Noba sawubhadula kumahlathi abantu bonke bahambe ehlathini akayazi noba uzawuphumela nini na noba akazi ukuphumela. Uba kanxiba izivatho zakhe siye enkonzweni zimncedile ngoba sesomnceda nto nale mfundo yakho ayisukunceda nto. Nezi zikhundla siqabana sicaphukelana ngazo azuzusenzela nto.
2/3 majority ayizukunceda nto ayizukunceda nto but mye umuntu onokunceda nguYesu Kristu umuntu onokunceda I know Veronica khona nomani sithi take the first exit your destination is on your left noma ungafaka idatha ibe ngakanani akazukunceda uVeronica she will keep on saying rerouting kodwa umuntu ozakusangqo umuntu ozakunceda into bawuphakamisa amehlo wakho uwaphakamisele ezintabeni ngoba kulapho uyalufumana khona uncedo lwakho luphezu kwentaba yaseGolgotha awudingi into awudingi credit card awudingi bank balance wathi udinga nje umnabo yobuvume udinga inhliziyo yobukholwe into yobuYesu uyasindisa onendlebe zokuva makeve egameni kaThixo uYesu uThixo nyana noThixo moya